YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Ассаламу подписка гьабиялъул буго сагӀат унеб, гьелъул заманги щун буго. Цо хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас гӀемер гьабулеб букӀараб дугӀа бугила: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дир гьаб ракӀ дур диналда чӀезабе абун. АскӀов вукӀарав сахӀабияс абулеб буго: «يا رسول الله، تخاف علينا وقد آمنا بك وصدقنا بما جئت به». Я Бичасул Расул, дуца гӀемер гьабулеб бугила гьеб дугӀа. Мун нижеда хӀинкъунищила вуго, нижеца дуда иманги лъун буго, дуца бачӀараб жо нижеца ритӀухъги гьабун буго. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن القلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن». Гьал гӀадамазул ракӀал рукӀунила Аллагьасул кӀиябго квелищалда гьоркьо. «يقلبها», абулеб буго аварагас. Гъоб ракӀал цин гьадин сверизарулила, цинги додин сверизарулила. Иманалда вугев рес бугила иманалдаса вуссизе, иманалда гьечӀев рес бугила иманалде вачӀизе. Ну, образно абунаниха, Аллагьасул килщал рукӀунаро, гьаб кӀияб килищалда гьоркьор ругила ракӀал. Элъ нилъехъе заман-заманалдасан информация щвезе ккола гьаб диналъул, исламалъул. ЦӀалдезеги ккола нилъ. Гьеб цӀалдезе букӀине гьеб цо кутакалда кумек-квербакъи гьабулеб жо буго гьаб «Ассалам» газета. Гьединго гьаб хӀадисалъул магӀна гьабизе бегьула гьадинабги. Жакъад, мисалалъе, дуца, я дица, имамас букӀа, бокьарас цогидас букӀа, чанги нухалъ абунаниги, кантӀичӀел чагӀи ругоха нилъер гӀагарлъиялъул, дирги руго. Мадугьаллъиялъул ратула. Гьудул-гьалмагъ ватула. КигӀан нилъеца абунаниги жеги кантӀичӀев. Нахъеги гъоб хӀадисалда рекъон, щинав чиясул ракӀ буго Аллагьасул кӀияб килищалда гьоркьоб, бокьараб мехалъ гьадин сверизабула, бокьараб додин сверизабула. Гьанже гъов иманалда гьечӀев, жеги жинди иман, ислам гьуинлъичӀев чи, цо къоялъ дуца гъосул рокъобе хъван кьураб газетаялъ цохӀо статьяги цӀалун, макъалаги цӀалун, кантӀизе цо лахӀзат гӀола гъолъие. Гьеб мехалъ гьеб сабаблъун ккола, гьелъул бутӀалъурав чи мун ккола. Гьанже гъоб газеталъул багьа азаралда хадуб гъурущ, гьебищха гьелъул къимат, дудалъун цо чи витӀун ккей? Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, дудалъун цо чи витӀун ккей лъикӀаб бугила дуниялалдасаги, дуниял жаниб бугеб щинаб жоялдасаги абун. Гьелъ рес букӀун тун, цинги цӀаруй абулеб жо гуро. Чанго соналъ дицагоги хъвана газета дирго гӀагаразе, алхӀамдулиллагь, гъолъ хӀасилги кьуна. Дица нуж гьанжеги ахӀула, рес букӀун тун нужего хъвараб течӀого, рес букӀун тун хадуха. Цо гӀагаразеги хъвай, гьудул-гьалмагъасеги хъвай. Дудалъун цо чи витӀун кканани, гьеб дуе унго-унгояб талихӀ буго.